Yabona wena noma ungashaya ivosho phela kwe-fridge neshebo zinga expire. A whole definition of a gorilla. Awubona ukuthi njani? Njani? Letha namafoni nabosani ngithi letha namafoni. Hey, Umuntu ongamazi angathi imdala ayenziwa ububi. Ngiyafisa namufi lapha ke. Usho lento yabo kuthiwa yini smash. Customer service. Kanti nonke ngizolibelela ingizela ngeVaseline. Temauto. Lo mntana lo bengizomhaga ne ukuthi manje ngiyazi ukuthi hage silenda ngathi ngibutha amaplanka. Ngamsmash umuntu oso. Uyambona lo mntana lo mangagoba kanje. Ngaba ngathi ubeka amaplastic ayi2 efensini wathela amanzi. hey, so puedes share things and I'm back with another video. Hey, so puedes share things I wanna do to you. Tie shit. And I'm back with another video. And in today's video, we're gonna be shooting a young special person for me, Win Katehong, tie shit. And I'm with my boy here. Introduce yourself, right? Kopanisha aka Kopi SA the Insane, and back with another banger. As you always know, we're shooting a special person Katehong with Shasha the things I wanna do to you. Tie shit. Let's get it. And now we only must introduce the love. Type shit. Hi, it's a girl, the Maluma Emasego. Yeah, tune in for more videos. Thank you. Yeah, make sure you like, subscribe, and comment. Let's get this shit. Let's get this shit, Atambi. We're gonna start with the boys' side. You feel me? Atambi, me chum. Raichuna, special pace. Introduce yourself. Hi, the cheese me. Mullah. Hello. Hi. Njani? Voice, ne? Sicela ukuzibani kamera. Lisa. Lisa. Ayismash. Your voice. Hello. Njani? Sharp. Sicela ukuzibani kamera. Kai. Ngakumuhle. Ethi mangathi makabe nomuhle bo. Smash. Hello. Voice, me chum. Njani? Angisha. Bani kamera. KG. Noma ba. Ayikuni. Noma wakho master. Okay. Uyacaba sikuza intwana. Ayinjani? Imic. Ngilo uthi ngiso. Oh, freeze uyiphakamise. Hello. Hello. Njani? Sharp. Sikazo sharp. My wow is the channel ngenakhaya. Wow senze channel. I'm a pass yabo. Pass why? Hello. Hello. Njani? Sharp. Uzibona umuhle masuku usuka kini uza la. Sikazo uzibona umuhle. Sikazo. Ecela ushade 360. Yo. Like usnacks ngathi ngimele ngeside wona makhe. Pass. Lo. Njani? Awubaza abantwana base crash baphelela kuphi? Uthini? Athini? Ayikho crash la kahle. Uncle jokes are bad for you and me. You know them uncle jokes are just not funny. Them uncle jokes are just not funny. Them uncle jokes are just not funny. Ngiyabuza njani? Ngiyabuza nini? Ma feel pass. Yeah, pass. Why? Okay. Hayi let's get it. Oh, sisebocherini ne? Ngicala phi? Qala ngapha Chomi. Baqalile kwa. Okay, Chomi. Kupa ubala. Ngiyakupha Chomi. Ke on kalang. Shapa intro then ubala. Shapa intro. Kala. Nka Chomi.
What's up, my king? It's your girl KG. I want on a shot. We are in the hood. Scala. Type shit. Hello. Grand. Van Kamalak. voice. Yeah? Okay. Voice, no? I smash. Hello. Grand. On how many years? Hey, tama odi sakata au pass. Hello. Jean. Sharp. Come on, Tem. King, what are you high? Yo, I humble all. Pass. Hello. Grand. Sharp. Nah. Smash. Why? Do yang chilang kateng yang kaza. She want me. Hello. Sharp winner. Hey, tamo look inside the pass. Hello. Grand. When hello. Grand. I pass. Why? The face. Let's have my phone in the sun. Let's have my phone. Hey. Tinga konje in there. Skincare. Hello. Bonjour. Sharp. Gold here. How you turn it? Go and get light. Hello. Grand. Karosila bana ba o kantlong pass. Hello. Bonjour. Sharp. Yo. It's declining. Improper friction. Yo. Hello. What do you aka? Smash. Atambe, let's get this shit. Sina sashisa, sina stolili ngayi. Umlilo. Atambe michum. Sure bafethu, this is a pollinator bafethu. Umfana ongangicela ngibela sakhulu, umfana okhule sekadla ipapa phethe igoni ngesandla bamba inkunzi tanko. Cela uma endaweni yakho cause asiphazamisa la. Oh, hello. Alright. Anami ngisharp. Azwaye ngeke ngipass. Ilokuthi umuhle mara mfethu ngicela ukuthi yabona ikhanda lakho ne ilingana nomzimba wakho. Uyangithola? Yeah, cause ikhanda lakho lincane umzimba wakho omkhulu. Uyangithola? Hey, bana. Pass ne? Yeah. Pass ne? Yenze ni gap. Tama thola the places. The places. Yo. Yourself the season. English is declining. Places. Ngaziphaphela. Pass. Hello. Alright. Nami ngisharp mfethu angithola. Nakathezi ichomi. Nami ngisharp. Kanamkayo. Tena kama uncle. Mama belangaka mfethu. Uyambona lo mntana lo mangagoba kanje. Ngaba ngathi ubeka ama plastic ayi2 efensini wathela amanzi. Anyway mamela ne. Mamela. Lo mntwana lo. Whoa, batshela bathu. Mamelana. Video. Sure, bafethu, sure. Lo mntana lo ne, hayi ukuthi mdala bo, mncane. Umuntu ongamazi ngathi mdala ayenziwa ububi. Chomi siyabuya wena. Pass ne. Hello. Alright. Nami ngisharp mfethu yabo. Yeah, ngizokuphasa yazi why. Angeke ube nekhanda elikhulu elidlula umzimba wakho. Yazi wona bangavumelana nami ungawa sure. Pass. Don't run! Oh yeah. Don't run! Hey! Don't run! Hello. Alright. Oh, ubani kama lakho video. Bani? Ukhanya.
Lo mntana lo bengizomhaga ne ukuthi manje ngiyazi uthage isilenda ngathi ngibutha amaplanka. Pass. Isiphongo sakhe makuthulekile ngathi sosibling. And correct. And correct, you can boost the banjo, wouldn't want to end it. Hello. Alright. Nami sharp mfethu ngithola. Yeah, mfethu ngicela ukuthi next time ne ube ne roll on enduna ngithola. Because njengoba ngimela ngizokunikela utshwala besintu bheka. Yabona wena noma ungashaya ivosho pheke kwe-fridge neshebo zinga expire. Ube sharp ne bheka. Umuhle ne smash. Why smash. Uyadlala nawe? Uyadlala? Ungayodlala nabantanga bakho. Ngiyabuza. Yabona impumela yakho sicine kanjani? Ngathi ubhemi isinefe ejimini. Oh my God! Yo, smash angithi nawe. Smash. Abuthi mi litlo mtlogela. Ne umotla mo. It's a girl, Lisa. Ayi wena. Hello. Right. Half said the lips. Hello. Right. Smash. Shut your mouth. Emotional, damn it! Hello. Sharp. Wabona hali. Ngisiphonda. Alright, wabona hali. Sharp. Let's try. Okay, umthentshe. Qedile ka wena. Hello. Sharp. Smash mntana. Hello. Sharp. Abuti. Alright. O sure ke mo belong teng mo. Ha o belong di thekeng tsa o mbambeng. Pass. Hello. Sharp. 11 o'clock. Hello. Sharp. Junior should to give my mama. Yeah, give on a hajan. Go down, silver house a hunter. We change. Hello. A whole definition of a gorilla. Hello. Abuti. Asimon bambing mo. Di takatao di pulang aspotong umulo. Osha. No, I think it developed. No, like kare isha ka ke chonya. Wachisa wena chomi. Umengathi isikupsepo ese oros. Rukoka. Mijo atambu Exactly bafethu into mthimba nathi sikhoma labantu bangazikhulumeni uthambo bafethu. Hello. Njani? Shabana. Shabana. KG. KG uhlala pha? Mina ngihlala eConnect. Now cute. Smash. Hello. Njani? Shabana. Shab. Ngathi umdala yo Choco 4 pass. Hello. Njani? Shab. Kelava. Like prop. Cute. You clean smash. Hello. Njani? Shab. Welcome. Weekend. Mani? Weekend yo. Weekend. Ngikukele smart ngiphiki. Mara ngathi umntana sekhaya pass. Hello. Njani? Ngishap. Shab. Welcome. Lerato. Unothando wena? Yeah. Uyastart kama. Angisebu ukuthi nani. Asmesh nesimali esihle. Thank you. Hello. Hi. Njani? Shabana. Shab. Kavu ngama vibes ukuthi umntana sendlini sweet. And umuhle. Smash. Asbonga, thank you. Girls. Hello guys, I'm Tebang. I go by the name Tebang with Tebang on Facebook and Instagram. Thank you. Hello, Njani. I want to keep it amazing.
Bigani. Kubasasa. Uso ka sengare ke nne plus nyana mpunga o. Sacela ngiphelele mask. Au batle ntsho. Au batle. Tsatsa for matso. Matso ka go apinyana wise. Thank you. Afita wena pass. Hello. Jwang. Bosa badkaus. Hi. Khwanyiwa mo. Ngiyabonga mfethu ukulethela abantu bakuzalo ngiyabona nambona umadlala. Oh man, you're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it. Ruining it. Utshona le animal enyiwise uapinyana wise. Uhapere nka kwa makuleng. Wetsalana. Asikho isilwane esitholakalayo. Yabona la lo mntana lo isilwane esingatholakali anywhere. Sitholakala eSouth Africa kuphela. Uncle jokes are bad for you and me. You know them uncle jokes are just not funny. Them uncle jokes are just not funny. Them uncle jokes are just not funny. So in that isn't this one now? Emang, au relax anyane wena. Outcast like Miss Nas and so on. Hona fela nje le bukgoba teng wa lenga o thusa ke le bantalo lo apereng. Pass. Our cheese at home. Hello. Jwang. Sharp. Na minutes. 20. Why to betsa di lo kholiso? Yes. Hi. Pass. Hello. Jwang. Sharp. Smash. Hello. Jwang. KG. Yeah? Ona nang mo. Ai ke monkey o ha tsamaya o lokisa ditsebe. Hey banna. Hey banna. O ba lo khashwang tsa mohlapa. Wena o tshoto ukuthi o shota ngevaseline. Okay PK. PK. Egol. Egol nje. Ka ga Ayisisidinga wena le vaseline. Bona mno makubone wa hao. Angicokisile umile vele ngilibele nyawokhotha. Yo why? Nje. Yeah. Yo that's why kids bazo reject when are you homeless hoe. Pass. Hello. What's your name? Siabo. Nangai. 17. Smash. Hello. Wrong. Pass. Why? Ana reason. Oh. Hello. Okay. Wrong. Man, a lot is going on. Why are people calling at us? You are ashamed. Why, Karamanje? I don't know. Your face doesn't have a shape. Pass. Get out of here, man. Shit, I'm saying. No. Sharp. Pass. Yeah. Hello. John. Smash. Hello. John. Smash because you're kind. Yeah, as long as Yeah, it's a boy Mbulali. I'm on social media. Vele Mbulali. Hot boy Mbulali. Sure. Hello. John. Ban kama. Ayun ko soza. Ngam smash mo to so. You. Alright. Wong phaphela ngilethele isithaso. Bani kuthengele bakupejile. Like Miss Nas, like she plays. I'm not type, I'm not type, but not your. Yes. Join nobody. What do you need to know? Always give us out. Now we are going. Swami, yananyisa. Waste of 9 months.
Hello. Hi. Nobani? Lisa. Smash. Hello. Sharp. Magama lakho. Smash. Homework ay. Homework ay. Pass ay. Hello. Nobani? Sharp. Phuma usuye ku smash pass. Ngiyabuza. Ambelwe crash. Yo. What? Pass. Hello. Nobani? Bro, what are you talking about, man? Nobani? Oh, nonkulele. Washa ni Vaseline man. Yebo ngenza ukuthi umlomo ungawoni. Umlomo buso bonke buyashaya. Okay. Don't make sure la. Ay pass eh. Ah, sibonge. Sambe baby. I don't have an intro. Just introduce yourself. My Facebook. Okay, I'm kind, you know, I don't have Not an IT. Hello. Hello. Njani? Sharp. I'll smash. Smash. Ngakho kahle. Kids. No man. Mamela. Angeke kube isilento benenhloko engaka. Ngathi igera le forklift. Oh man, you're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it. Ruining it. Is there something to say? Yeah, ngisho kuwe nesiphongo. Ngakho my friend, I am. Hayi kanti bonke labantwana bazongena. Moki. Yo. Baba Hello, okay. Vaseline. Man. Vaseline. kanti nonke nizolibele ningizela ngevaseline. Okay, Eric, be honest, ne? Ka go be maraja. Hello. Please. Emapele wo ska move. Hayi cha. Aboswela into ongayenza. Smash. Oh, smash. Okay, smash. Thank you. Smash. And let's get this shit, chummy. Arbaken. It's a girl Shoni. On all social media platforms. Facebook. Hello. Yebo mama. Njani? Ngiyaphila. Pass. Yini my lokho? Hey man mina. Awucacise. Awusho ngesizulu ngolimi lwakini. Hey man mina. Nathanda ukufikela into zokuhamba kubenza inganifanele. Yini lokho? Awusho ngesizulu. Barking, pass. Ngiyadlula. Undlulu yakho. Wasa kuyindlela undlula abantu abangamahlese. Indlela ongidlula amahlese. Ngindlela ongidlula amahlese mina. Kodwa phela ngoba uweke ndlula sisi. Vele bungeke ulunga. Hello. Uyashisa. Hello. Njani? Sharp. Pass. Why chum? Like utholi. Alright batholi. Pass. Hello. Hi. Smash. Hello. Njani? Pass. Hello. Njani? Pass. Sharp. Hello. Njani? Pass. Yabona amashangane ke. Amashangane. Haha. Hello. Njani? Smash. Hello. Njani? Smash. Hack. Ayizwe. Wasayithuni ba? Awuzwe ngendoda. Siwo, sila. Maki wapi mfethu? Kuyiwa ngale. Ya sizwe kuwe. Lethanda phela into okukhuluma ngakhuluma nokhuluma. Ngiyona? Yiyo. Thola ngibamba. Ala kuphi? Ngiyakwenza phela mina nginenkani futhi ngisho inkani yakithi. So wona sis. Hello.
kwenziwani la kuyadelelana ubuya aphi la mawazi kahle ukuthi uzoyisa inhliziyo ebuhlungu awuboni ukuthi unjani kuthiwa yini phasi suka la siyaphila mama waziwa muntu ngiyafisa azi ukuthi nami ufika lapha ke nje ukuthi usho lento yabo kuthiwa yini usmash cha sithina sami usmash ngizothi smash angazi nokuthi ichaza ukuthini madoda ngizongichazela mangisuka la ngoba ngithe ngikhethe kuko kokubili uphele lapho la yini la usmash yaphila mama abagenge nilemuva kancane yaphila uba igama lakho yazi kubale kuthuba ingane yami unjani manje yini tu uphasi yawana ubona indlela ongidlula amahleza la kumina cha ngekudelele kakhulu mama umuhle uyathandeka yazi kinga nje angizwani namahleza yeke lento yenza ukuphaphela into engakufuni lama game anabanikazi wabo yazi into wena usuye noyedwa wakho pass smash yini lokho angazi yini uphasi nami ngandlula la damn shit Tatani abafana lento enokukhuluma buyisa ubhiyami lapho sengawithi awushuse lapho